अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Yemin ediyorum Burç sahibi göğün ve vaat edilen günün ve şehadet edenin ve hakkında şehadet verilenin helak edilecekler çukur sahipleri, handek sahipleri ve çok ateşleyip onlar üzerinde olacaklar ve onlar müminlere ne yaptıklarına şahit olacaklar. Onlar müminlere düşman olmazlar fakat yalnız sebep şudur ki onlar kamil üstünlük sahibi olan Allah'a inandılar. Gökyüzünde ve yeryüzünde de onun padişahlığı vardır ve Allah her şey üzerinde şahittir. Şüphesiz mümin erkekler ve mümin kadınları fitneye soktular ve sonra tevbe etmediler. Onlar için cehennem azabı vardır ve onlar için ateş azabı mukadder kılınmıştır. Şüphesiz iman edenler ve hayırlı işler yapanlar için öyle cennetler vardır ki onların arasında nehirler akmaktadır. Bu çok büyük bir başarıdır.
जिनके दामन में लहरें बहती Bu ayetler बहुत बड़ी ताकत Buruc suresinin ayetleridir. Bu ayetlerde ये आयात İslamiyet'in asıl talimatının her zamanda korunacağı vaat edilmiştir ve İslamiyet'in tekrar canlanışı için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden dahi bahsedilmiştir. इस्लाम की Mesih Maud Aleyhisselam'ın इंसानिया के ve kendi cemaatinin düşmanlarının ve muhaliflerinin zikri dahi vardır. Cemaat üyelerine fedakarlık için cemaat üyeleri hazırlatılmaktadırlar. Hazır olun kendilerine denmektedir. Ve muhalefete dahi mukabele edecekleri kendilerine anlatılmaktadır. Bunlar çok eziyet verici olacak. Uzun zaman bu sıkıntı devam edecek sıkıntılar. Ancak sonunda Allah-u Teala bunları görünce sessiz kalmayacak. Aksine bir gün gelecek ki bunlar ये सब कुछ देखकर müminlere eziyet verenler बल्कि cehennem azabını görecekler. जब ये लोग Ve Ahmedileri yakmak istedikleri ateş yahut içinde yakmaya çalıştıkları ateşin içinde yanacaklar kendileri. Ahmediler için ise, müminler için ise, mümin kadınlar için ise cennetler vaat edilmiştir, başarılar vardır. जबकि मोमिन Cemaat üyeleri cemaat olarak hem bu dünyada कामयाबियां हैं üstünlük kendilerine vaat edilmiştir ve her mümine वैसी cennetin başarılı cennet müjde verilmiştir. Özeti budur bu ayetlerin konusunun özeti budur. Bu ayetlere dikkatli bir şekilde baktığımız zaman ve detaylarına girdiğimiz zaman आयात के मजमून का ve bugünkü आयात पर cemaatin durumu üzerinde düşünürsek और तफसील में जाएं Kur'an-ı Kerim'in doğruluğuna insanın inancı artıyor. जमात के हालात Aynı şekilde Hz. Resulullah'ın doğruluğuna da insanın inancı daha da çoğalıyor. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın zatı hakkında insanın imanı kesinleşiyor. Nasıl Yüce Rabbimiz gaybi bir haber olarak 1500 sene önce bir यकीन में इजाफा sözden etmiştir. Bir plan çiziyor ve aynı şekilde 50 साल पहले bu tamamlanmaktadır. İslamiyet'in her zamanda और इसी तरह yeşil kalacağını ve tabii ki güzel belli bir alemde kaldığı belli insanlar arasında teselli veriyor insanlara और लोगों में ही रहा ve aynı şekilde devam ediyor bu. Sonra इसकी ये तसल्ली दिलाई bir vaat edilen zatın geleceğinden de bahsediyor. O da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gayesini ve mesajını एक ऐसे मौत के आने की खुशखबरी भी देता है sınırlı yerlere ve sınırlı insanlara değil, daha önce olduğu gibi ilk mücedditler zamanında olduğu gibi değil, bütün dünya जगहों पर ve bütün kavimlere yayacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunun parlaklığını dünya insanlarına gösterecektir. Bu gaybi haberi dahi görüyoruz burada. आप सल्लल्लाहु अलैहि Ve bu mesajı yayınlamak için वसल्लम दुनिया को दिखाएगा dünyanın her ülkesinde नजर आती है bir cemaati hazırlayarak Allah-u Teala'nın bu fermanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala buyurduydu. Kul ya eyyuhen nasu ताला के इस inni Resulullahi ileykum cemiya. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को Bunun irfanını dahi कि कुल cemaate vermiştir. De ki ey insanlar, ben hepinize Allah'ın elçisiyim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu irfanı da dahi cemaate vermiştir. İşte bütün bunlar Mesih Maud Aleyhisselam ve Ahmediye cemaatinin doğruluğunu dahi ये सब कुछ açık bir şekilde açıklamaktadır, जमात अहमदिया göstermektedir. की सदाकत को भी Biz ne mutluyuz ki Resul Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin üyesi olarak o şahide bağlandık.
ki çok yüce meşhudun doğruluğunun beyan ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gayesini, geliş gayesini ilerletmek için gelmişti. Kendisi şahidiydi, Resulullah meşhud idi. Resulullah'ın doğruluğunu dünyaya açmak için geldiydi. Yüce Allah kendi lütfuyla kendisini göndermişti. Verdiği söze göre göndermişti. Kur'an-ı Kerim'in güzel talimatının doğruluğu ve onun en yüce oluşunu dünya insanlara ispat etmek için Allah-u Teala kendisini göndermişti. O da İslam'da दुनिया पर साबित करने के लिए अल्लाह ताला ने भेजा। araya giren her bütün boş sözlere ve bidatları İslamiyet'i temizleyerek İslamiyet'in güzel talimatını insanların gözün önüne koydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in इस्लाम की खूबसूरत तालीम को दुनिया के सामने yüce mertebesini dünya insanlarına açıkladı. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Vaat edilen Mesih aleyhisselam, Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın iddiasından önce İslamiyet'in durumunu görerek insanlar bir şahide ihtiyaç görüyorlardı. अलैहिस्सलाम Kalbinde İslam sancısı olan इस्लाम की हालत देख rahatsız idiler. İnsanlar rahatsız idiler. महसूस कर रहे हैं। Onun için उनके दिल में इस्लाम का दर्द hali dedi ki ne din baki kaldı ne de İslam baki kaldı. İslamiyet'in yalnız ismi baki kaldı. Bu bir tek insanın sesi değildi. Aksine ना इस्लाम बाकी değişik yerlerden का रह गया नाम बाकी bu sesler yükselmekteydi. बल्कि Onun için मुख्तलिफ जगहों से Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın gelişi अल्फाज में बुलंद हो tam zamanın ihtiyacına göre idi. बस आप का आना हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का आना एन Ve sonra के मुताबिक o zamanda değil yalnız Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın iddia ettiği zaman ihtiyacı duyuluyordu. Yalnız o zaman da ihtiyacı duyulmuyordu. Bugün dahi bir ıslah edicisi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek bir aşığını dünya insanları aramaktadır yahut aramaktadırlar. Aramak isterler. Her kalbin sesidir ki birisi gelsin ve Müslümanların şu andaki durumu ıslah etsin. हर नेक फिक्र की Bu sene celsaki konuşmamda bunun detaylarını मुसलमानों की ve yabancıların referanslarını okuduydum. Onun için ben şu anda detaylara girmeyeceğim. Kısacası her Ahmedi iyi bir şekilde bilir ki Mesih Maud aleyhissalatu vesselam İslamiyet'in tekrar canlışı için gönderildi. Yüce Allah tarafından kendisini gönderdi. Ve yalnız Ahmediler değil, uysal insanların gayr Ahmediler dahi bunu kabul ederler ve itiraf ederler. और सिर्फ Ki Ahmediye cemaati ancak İslamiyet'in hizmetinin hakkını vermektedir. इस बात को तस्लीम करते हैं और इतराफ करते Geçen hutbelerimde ben anlatmıştım. Bir vekillerin meclisinde, avukatların meclisinde dahi aynısını söylediler. Ancak avukatlar tarafından bir çaba eğer olabilirse Ahmediye cemaati onu organize edebilir. Ve hiçbir konuda हैं वकीलों के Ahmediye cemaatinin yaptığı çaba ऑर्गेनाइज कर सकते tabii ki hayırlı insanlar derler ki bu organize edilmiş bir cemaattir ancak bu bunu yapabilir diye kabul ederler. Bu gerçektir ki समझते हैं जो eğer insaf gözüyle bakılırsa bu bir gerçektir. Apaçık bir şekilde daha da belli olur. Şu anda Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'dır अगर इंसान ancak ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunun şehadetini vermektedir. मसीह मौद अलैहिस्सलाम Bunun benzeri जो başka bir yerde görülmez. Sonra kendi talimatının etkisi altında kalarak kendi cemaati जिसकी वजीर Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ilerleyen bütün saldırılara göğüs germektedir कायम करदा जमात ve kendisini söven bütün dile mani olmak için güzel tepki, tam doğru tepki göstermektedir. और फरीदा Diğer Müslümanların tepkisi nedir? को Öyle bir tepkidir ki सही रद्द अमल का इजहार कर रही है। İslam düşman, İslamiyet'e düşman olan kuvvetlere daha da güç vermektedir. Ki İslamiyet aleyhinde konuşsunlar. जो इस्लाम दुश्मन ताकतों Daha da dillerini kullansınlar, uzatsınlar, इस्लाम के खिलाफ बोलें alay etsinler.
Çünkü onlar अपनी जुबानें खोलें görüyorlar ki sözde ulemalar bu gibi fetvalar veriyorlar. Bunu gördükleri zaman onların fetvaları tabi क्योंकि adam öldürmekle ilgilidir. Kendi ülkelerinde kendi malikanelerine ni yakmak, ateşe vermek ve kendi insanlarını öldürmek, onların tepkisi budur işte. Ancak Ahmedi'nin tepkisini bunlar gördükleri el elleri dahi vardır. Gayrimüslimler arasından insafı seven, adaleti seven insanlar vardır. Uysallık vardır en azından. Onlar söz duydukları zaman, dinledikleri zaman gerçek İslamiyet'in şeklini Ahmedi'den duydukları zaman utanıyorlar bazen onlar arasında. Ve Hz. Resulullah aleyhinde konuşanlar ve kendisiyle alay edenlere sövüyorlar. Geçenlerde ben bir rapor geldi, bir mektup geldi, bir fonksiyon vardı. Orada bir Ahmedi bana yazdı. Fonksiyon vardı ve bir Hristiyan gelerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in methettiği bir kadın idi. O zaman dedi ki benim gözlerimden yaşlar aktı. Yüce Allah nasıl bu insanlar arasında da öyle insanlar yaratmıştır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek durumunu kendi insanlarına anlatmaktadırlar. Kısacası her yerde tek aynı insanlar değil, iyiler de olur, kötüler de olur. Onun için bunu biz daha da aydınlatmalıyız. Dünya insanlarına göstermeliyiz. Ahmedi'nin tepkisi budur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini, karakterini dünya insanlara anlatalım. İslamiyet'in güzel talimatı insanların önüne konsun. Dünya insanlarına anlatılsın ki şimdi dünyaya necat veren ancak bu peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya insanlarına anlatalım ki artık şimdi İslamiyet'in talimatı tam ve mükemmel talimattır. Bu talimattır ancak ki Yüce Allah'a insana yol götüren yol göstermektedir insana. Eğer necat istiyorsanız bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun talimatına bağlanın. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedevilere, cahil, bilgisiz insanlara dahi Allah'lık insanı haline getirdi ve onlara sevgi ve barış sefiri haline getirdi onları. Yüce Allah'ın mahlukatı için kalplerde bir sevgi yarattı. Onun için İslam bu mucize göstermiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu mucize göstermiştir ve bu mucize göstermek için aynı şeyleri yenilemek için yeniden dünya insanlarına anlatmak için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığını Allah-u Teala göndermiştir. Adı şahit olarak beyan edilmiştir bu ayet-i kerimelerde. Her neyse ben şimdi tekrar asıl sözüme konuya geri geliyorum. Allah-u Teala bu şahidi gönderdi. O iddia ettikten sonra Müslümanların tepkisi ne oldu? Bütün bu ihtiyacı hissettiklerine rağmen söylediğim gibi ihtiyacı hissediyorlardı ve onu açıyorlardı. Buna rağmen bu şahidi Yüce Allah gönderdiği zaman bunların tepkisi ne oldu? Onu nasıl bunlar iddiasına nasıl cevap verdiler? Kısacası bu olmalıydı. Çünkü bu ayetlerde dahi bundan anlaşılıyor ki bu gibi tepki bu insanlar tarafından olacaktı. Yüce Allah bu ayetlerde de beyan ettiğim gibi bu planı çizmiştir. Bu resmi çizmiştir. Yüce Allah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu insanların kalbine gerçekten yerleştirmek için Kur'an-ı Kerim'in güzel talimatını dünya insanlara anlatmak için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderecek. O gelince
hem kendisi मसीह मौत को भेजे ne hem de cemaatine तो cemaati hem kendisi hem de cemaati korkunç bir musibetlerle karşılaşacak. खौफनाक Bekleyenler dahi diyorlardı ki İslamiyet'in yalnız ismi baki kalmıştır, din yok olmuştur. Yalnız adı baki kalmıştır diyorlardı. Bu bekleyenler dahi ve muhalifler dahi बाकी रह गया şimdi artık İslam yok oldu diye sevinenlerin hepsi dahi bu çabalar इंतजार करने वाले को bu şahit geldikten sonra ortak çabaları haline olacaktır onların çoğunun. ये सब Ve onlar ateşi yakacaklar ve bunları ateşin içine yakmak isteyecekler. अक्सरियत जो आगे चलाएंगे जो आग में डालना चाहेंगे इन लोगों को Kısacası bunların durumu budur. Bir taraftan Müslümanların durumu üzerinde ağlıyorlar ve hala da ağlıyorlar ve diğer taraftan Yüce Allah-u Teala'nın gönderdiği zata son derece muhaliftirler. Yüce Allah der ki और दूसरी तरफ bu muhalefet भेजे हुए की मुखालफत की भी इंतहा ateşlerini bunlar yakıyorlar. अल्लाह ताला फरमाता है कि ये मुखालफत की Bunlara Allah-u Teala'nın laneti vardır. Bunlar helak olan insanlardır. Ancak yalnız müminler bununla sevinmesinler. Müminlere mutlaka bunlar fedakarlık yapacaklar. Ve bu özveriler ve fedakarlıklar gelip geçici olmayacak. Gelip geçici değil. कुर्बानियां देनी पड़ेंगी Arada bir bu muhalefetin ateşi alevlendirilecek. Ahmedilere zulüm yapılacak वक्तन फवक्तन ve Ahmediye की आग भड़काई जाती रहेगी Ahmediyet yani gerçek İslam'ın ilerlemesi bu zulüm ve fedakarlık neticesinde olacaktır. Bu zulümler neticesinde olacaktır. कि इस्लाम की तरफ Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam इसी सख्ती birçok defa के नतीजे में değişik yazılarında ve değişik konuşmalarında buna dikkatimizi çekmiştir. बारहा Onun için Ahmediye cemaatine muhalefet, Ahmedilerine mal bakımından zarar vermek, canlarını almak, onlarla aforoz etmek bazı yerlerde bulunan ve Pakistan'da bu çoktur. Şimdi çok çoğalmaktadır. Ahmedi çocukları okullarına gittikleri zaman onlarla alay etmek ve onlara zulüm etmek hem öğrenciler hem hocalar tarafından bilgisel bakımından bunları helak etmeye çalışmak. Bizim başarılı çocuklar o üniversitede zor durumda bırakılmaktadırlar. Bütün Allah-u Teala daha önceden bunu beyan ettiydi. Bunlar olacak. Değişik şekillerde, değişik yollarda ateş yakılacak ve sizi onların içine atılacaksınız. Tabii ki zahiri ateş dahi yakıldı Ahmediler aleyhinde. सिर्फ नहज की आगे जलाई जाएंगी जिनमें डालने की कोशिश की जाएगी Bazı गो के ज़ाहिरी आग fesatlarda geçenlerde 73'te ve ondan önce ve sonra da evler ateşe verildi ve Ahmediler ateşin içinde canlı olarak, diri olarak yakılmak istendi ve polis dahi ve diğer insanlar dahi seyirci kaldılar. Fakat diğer ateşler dahi bunun kapsamındadır. और बार पुलिस भी और दूसरे लोग भी तमाशा भी देखते Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem दूसरी किस्म की आगे Yüce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala önceden söylediydi. İslamiyet'i tekrar canlandırmak için gelecek olan vaat edilen zat अल्लाह ताला ने पहली aleyhinde ve ona inanan insanlar aleyhinde çok büyük zulümler yapılacak onlara. Ve bu zulümler Müslümanlar tarafından olacak. और उसके मानने वालों के साथ बड़े सख्त जुल्म होंगे Hadislerden de ispat ediliyor ki Müslümanların bu bozuk yozlaşmış bir durumu olacak. उनसे भी साबित है O zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in salama soracak, kendisinin cevabı şu olacak: ben onlar arasında kaldığım müddetçe ben onlara bekçilik yaptım, sonra bunlar yozlaştılar, sen biliyorsun ya Rabbi. Hz. İsa aleyhissalatü vesselamın cevabının aynısını verecek Resulullah. उसका निगरान था बाद में ये Ve bunu düzeltmek için Yüce Allah verdiği söze göre bir Mesih'i gönderecek. और इस Onun aleyhinde करने के लिए bunlar ateşi yakacaklar ve yakıyorlar daha. जिस Kısacası भेजेगा Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ये लोग bunun için आगे भड़काएंगे
bizi hazırlamıştır. Değişik yerlerde. इस्लाम ने इसके लिए हम बड़े जोर से इस तरफ तवज्जो दिलाई है। Kuvvetli bir şekilde bizim dikkatimizi buna çekmiştir. Bu musibetler, sıkıntılar olacak ve siz ona tahammül edin. Bir yerde der ki इस तरफ तवज्जो दिलाई है कि मुसाइब sonuna kadar sabredenler, insanlar ve üzerinden depremler geçenler ve hadisenin kasırgaları üzerinden geçenler ve milletle kendileriyle alay edecekler ve dünya kendilerinden teksinecekler. Bu insanlar sonunda başarılı olacak ve bereketler kapısı onlara açılacaktır. Allah-u Teala bana muhatap olarak dedi ki ben cemaatime söyleyeyim ki iman ettiler. Öyle iman ki फरमाया dünya yoktur o iman ile birlikte ve o iman nifak ve korkaklık dahi yoktur ve itaatın hiçbir derecesinden mahrum değildir. Böyle insanlar Allah-u Teala'nın sevdiği insanlardır ve Allah-u Teala der ki bunların adımı sıdık adımıdır. Attıkları adım doğrulukla atılmaktadır. Sonra bir yerde der ki doğruluk başarılı olacak ve İslamiyet için yepyeni bir gün gelecek. Daha önce gelmiş bir gün gibi. Ve bu güneş tam eskiden doğduğu gibi tekrar doğacak tam kemaliyle. Fakat daha şimdi değil. Mutlaka Allah-u Teala onun doğmasına mani olacak ki mihnet ve can vermekle bizim kalplerimiz kan olmadıkça ve biz bütün rahatımızı onun zahiri olmak için biz canlarımızı vermedikçe और हम सारे आरामों को उसके ज़हूर के लिए şimdi अब ये सिर्फ ज़रूरी bütün cemaat üyeleri bu sıkıntılardan geçecek ve cemaatin büyük bir dualarında, teheccüdlerinde bir özel bir renk olmalı. Sonra der ki कि दुआओं और इबादतों में एक खास रंग bütün tehlikeleri onun zuhuru için एक खास रंग yok etmezlerse o ana kadar İslamiyet canlanmayacak. İslamiyet'in canlanması için bizden bir fidye ister. O nedir? Bizim bu yolda ölmemizdir. Bunun üzerinde bizim hayatımız ve İslamiyet'in hayatı ve Allah-u Teala'nın tecellileri buna bağlıdır. Kısacası İslamiyet'in başarısı kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve cemaatine bağlıdır, elindedir. Ancak onun için çaba sarf etmeliyiz. Bu konuda Yüce Allah bizim dikkatimizi çekmiştir ki imanınızı korumak için ateş içinde yanmak için hazırlanın. Bir muhalefetin resmi çekilmiştir. Pakistan'da arada bir bu muhalefet ateşi Ahmediler aleyhinde yakılmıştır एक मुखालिफ का नक्शा खींचा ve yakılmaktadır. पाकिस्तान में वक्तन फवक्तन ये मुखालिफ की आग Ancak geçen 2 seneden beri और जब bir durum ve bunda artık hız bu kazanmıştır. Bunun örneği yoktur. Cemaat geçen 2 senede verdikleri can fedakarlığı daha önce vermemiştir. Bu fedakarlıklar boşa çıkmak için değil, जमात ने başarıyı getirmek içindir, başarıları getirmek içindir. Yüce Allah bu başarıların tesellisini dahi vermiştir. Tarih dahi buna şahittir. Başarılar अल्लाह ताला ने bu fedakarlıklar neticesinde elde edilmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Eshablar radıyallahu anhumun zamanına dikkat edin. Onlar din uğruna nasıl musibetlere katlandılar ve hangi sıkıntılara girdiler. Ne gündüz rahat ettiler ne de geceleyin rahat ettiler. Allah-u Teala'nın yolunda her çeşit musibeti kabul ettiler ve canlarını dahi verdiler. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelimeleri ve kendisinin cemaatten beklediği bu özverileri इस्लाम के bugün dahi cemaat dahi onu biliyor ve zihnindedir. Ve sevinçli bir şekilde canlarını dahi vermektedirler. Geçen 2 seneden beri söylediğim gibi can fedakarlığı çok fazla vermiştir bu cemaat. जमात के नजराने पेश कर रहे हैं जैसे कि मैंने कहा Birisi bana yazdı. 2 सालों में Ben geçen günlerde Karachi'de bir genç şehit edildi. Ben telefon açtım başsağlığı dilemek için.
Onun bir akrabalarından birisi, bir kadın bana yazdıydı. Annesi miydi, kız kardeşi miydi? Dedi ki करने के लिए फ़ोन किया sen beni और उसने मुझे tebrik et ki bizim aramızda da bir şehit oldu bizim ailede. İster Lahor olsun, ister Mandi Bahauddin olsun, ister Gatiyaliyan olsun, ister Karachi olsun. Bu fedakarlıkların ruhu her yerde, her Ahmedi'de vardır. बहाउद्दीन की हूँ Ve Ahmediler anlarlar ki या कराची bunda bizim başarımız bundadır. Zaferimiz bundadır. Onun için ey Ahmediye cemaatinin düşmanları, siz nasıl Lahor'da yüzlerce Ahmedi şehit ettikten sonra है दुश्मनान अहमदियत तुम जिस तरह लाहौर में yine bir Ahmedi'yi करने के बाद onun imanından geri çeviremediniz. Ahmedilerin imanını शहादतें करने के बाद sarsamadınız. Karachi'nin Ahmedileri dahi sarsamadınız. Onların imanı asla azalmayacak. İnşallah Teala bugün Ahmediler कराची के अहमदियों के ईमानों को भी मुतज़्ज़र gerçekten bu fedakarlık ruhunu anlar इंशाल्लाह आज अहमदी ve inşallah Teala anlamaya devam edecek. इस कुर्बानी की रूह को समझते O bunun idraki içindedir ki İslamiyet'in tekrar canlanışı için her çeşit fedakarlık vermek gereklidir. उसको इस बात का इदराक है Söylediğim gibi कि इस्लाम की नशत सानिया के लिए Karachi'nin şehadetinden bahsettim. Geçenlerde देनी पड़ी Karachi'de bir hafta içinde yahut birkaç gün içinde 3 kişi şehit ettiler. कराची की इस शहादत को Bazı kimseler yaralıdır. Geçen cuma durumunda ben anlattım. Onlardan bazıları daha çok tehlikededirler. Korkutucudur onların durumu. Fakat onların akrabalarının imanını bunlar sarsamadılar. Bir hadiseyi ben anlattım. Kadınların bir hadisesini. Şüphesiz düşman çok çaba sarf etmektedir ki bunlar ateşi yaksınlar ve ondan sonra bekçilik dahi yapsınlar. बेशक दुश्मन अपनी भरपूर कोशिश कर रहा है İzhum aleyha kuud कि आगे जलाएं durumunu söz konusu etsinler ve söz konusu ediyorlar. Bakınız nasıl Ahmedilere zarar vermek için ve onları ateş içinde yakmaya çaba sarf ediyorlar ve bekçilik yapıyorlar. Orada oturuyorlar. पहुंचाने और जलाने की Bu bekçilik muhalifler tarafından yapılmaktadır Ahmediler aleyhinde ve onlara kendi ellerine göre onları ateşe vermek istemektedirler. Onun bir durumu böyledir. Bir ailenin üyeleri şehit edildiler. Söylediğim gibi Karachi'de bir molla उसकी ये भी सूरत सामने hastanede dahi onlar orada toplandılar. Baskı yapmak için hastane ki bunlara ilaç vermeyin, tedavi yapmayın. Bunun bekçilik dahi yapıldı. Önce kurşun atalım, ondan sonra hastanelere dahi onların peşinden gidelim ve orada bekçilik yapalım ki tam olarak tedavi edilmesinler. Bu zalimlerin durumu böyledir. Rahmetullahi alemin adına bunlar zulüm yapmaktadırlar. Asıl zulüm budur ki sonra Resulullah'ın ismini anarlar. Kendi zulümleri için lerini gizlemek için. नाम फिर आहा Şüphesiz bu insanları Allah-u Teala yakalayacaktır. जुल्म और Çünkü yalnız के ऊपर पर्दा डाला kendileriyle birlikte bilgisiz insanları yanlarına alarak onların hislerini अपने teşvik ederek söylediğim gibi Ahmediler aleyhinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına tam aykırı olarak Resulullah'ın talimatına aykırı olarak Ahmedilere zulüm yapmaktadırlar ve Allah Teala der ki हजरत सल्लल्लाहु अलैहि falahum azabu cehenneme ve lahum azabul harik. वसल्लम आपके नाम पर जुल्म कर Onlar için cehennem azabı dahi vardır ve ateş azabı dahi vardır. Bu dünyanın azabı dahi ve gelecek cihanın azabı dahi vardır. जहन्नम व लहुम अज़ाबुल हरीक बस उनके लिए Kısacası bu insanlar eğer tövbe etmezlerse, और अगले जहान का çünkü daha önce dedi ki eğer tövbe ederlerse bağışlanabilecekler. बस अदर Eğer tövbe etmezlerse ve aynı şekilde müminlere zulüm etmeye devam ederlerse, mümin erkek ve kadınlara तो अगर तो zulüm ederlerse hem bu dünyada मोमिन hem de öldükten sonra bunlar için azap mukadder kılınmıştır. Bu Allah-u Teala böyle der. तो इस दुनिया में भी
müminler sevinsinler ki onlar için cennet vardır. Bahçeler vardır. Onların gölgesinde nehirler akmaktadırlar. Tabii ki bu dünyada insanlara eziyet vermek için kendi düşüncelerine göre bu muhalifler bizim aleyhimizde ateşleri yakmaktadırlar. Ancak Allah-u Teala'nın katında bu müminler için gölge vardır ve soğuk su vardır ve muhalifler için ebedi kalıcı ateş mukadder kılınmıştır. Onun için Ahmediler bu muhalifetten bazı yerlerde zor duruma girerler. Genellikle havsala gösteriyorlar. Fakat bunlar rahatsız olmasınlar. Ahmedilerin özverileri Allah-u Teala'nın katında 1500 sene kabul edilmişti. Kur'an-ı Kerim indiği zaman. Onun için bu küçük bir onur değildir. Onun için her Ahmedi ister Pakistan'da olsun, Endonezya'da olsun, Hindistan'ın küçük bir köyünde olsun yahut Arap bir ülkesinde olsun, nerede olursa olsun, her kim muhalifler tarafından eziyet ateşi içinden geçerse ve Pakistan'ın her Ahmedi ki her zaman eziyet veriliyor kendisine ve deniyor ki siz Resulullah'a inanmıyorsunuz. El-İyazu billah. Resulullah'ı Hatemül Enbiya kabul etmiyorsunuz deniyor kendilerine. Hatmi nübüvveti inkar ediyorsunuz. Yahut müstakil bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı aleyhinde küfürler ederek Ahmedilerin kalpleri rencide edilmektedir. Bunların bu sabrı ve her çeşit özverileri onları yani Ahmedileri müstakil cennetleri varis kıldırmaktadır. Dün yahut 2 gün önce beyhude bir broşür küfürlerle dolu yayınlandı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi dahi var üzerinde ve sonra bir yürüyüş yapılıyordu ve onlar broşür atıyorlardı ve insanlar üzerinden geçiyorlardı ve kendi kafalarına göre el-İyazu billah bu resmi kendi ayaklarının altına alarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı küçük düşürüyorlardı güya. Yahut öc alıyorlardı kendi kafalarına göre. Ancak bu küçük düşürmeleri kendileri için cehennem azabını hazırlamaktadır. Söylediğim gibi Karachi'de 3 şehadet olmuştur. Bugünlerde muhalifler, Ahmediye cemaatin muhalifleri Karachi'ye doğru yüz tutmuşlardır. Şu anda ben bu şehitlerin cenazelerini dahi kıldıracağım. Allah-u Teala bu şahitlerin derecelerini yüceltsin ve her şehidin kanının her damlası Ahmediye cemaatinin ilerlemesini sağlasın ve yüz binlerce kat milyonlarca kat çoğaltan olsun. Tabi Ahmediye cemaatinin yüzünde fedakarlık vardır bunların nasibinde. Fakat dua edelim Allah-u Teala bu fedakarlıkları kabul ederek bize zafer manzaralarını dahi göstersin. Aynı şekilde hastalar vardır. Onlar arasında 3-4 yaralıdırlar. Onların sağlığı için dua edelim. Allah-u Teala kendilerine şifa versin. Tam acil ve kamil şifa versin. Şimdi şahitlerden biraz bahsedeceğim. İlk şehit Saad Faruk Bey'dir. Faruk Ahmet Kahlo'nun oğlu. 19 Ekim günü şehit edilmiştir. Belediye Town Karachi'de bunun dedesinin babası Chaudhry Allahbakhsh Kahlo Ahmedi olmuştu. 117 Şehupura Mughlia'dan Ahmedi oldular. Kendi köyünden Kadiyan'a giderek, Yayan giderek biat ettiydi. Sonra 62'de Layya'ya gitti ve ondan sonra iş için bunun babası, şehidin babası Karachi'ye geldi. Orada ticaretle uğraşmaya başladılar. Şehit 5 Eylül Karachi'de doğdu. Ekim'de elektronik mühendisliğinin diplomasını aldı ve ondan sonra ticaretle uğraşıyordu. 15 Ekim kaç gün önce daha yeni evlenmişti.
ve 3 gün sonra evlenmesinden 3 gün sonra şehadet derecesine ulaştı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehadet olayı böyle oldu ki 19 Ekim Cuma günü Saad Faruk ve onun babası Faruk Ahmet Kalon Sadr Halka Belediye Taun akrabalarıyla birlikte Cuma namazından sonra evine geri dönüyordu. Saad Faruk motosiklet üzerindeydi ve babası Faruk Ahmet ve kayınpederi Nusret Mahmud ve kardeşi Hamad Faruk ve amcası Ömer Faruk ve başka bir akrabası araba içindeydiler. Eve yaklaştılar. Bir motosiklet binicileri arkadan ateş açtılar. Bir kurşun kurnundan geçti ve öbür taraftan çıktı. Saldırganlar evlere kadar saldırdılar ve şehit merhumun babası ateşi yakıyorlardı. 5 kurşun aldı. 2 kurşun sağ elinde ve 2 sol kolunda ve bir başka 5 kurşun aldı. Hamad Faruk dahi 1 kurşun aldı yüzünde ve orada durdu bir yerde. Sonra kayınpederi Nusret Mahmud arabanın içindeydi. Bir göğüste, bir elde, bir de midede vardır şimdi o kurşunlar. Hepsi tehlikededirler, ventilatör üzerindedirler. Nefes verdirici makine üzerinde. İki diğer akrabaların ikisi korunmuş kaldılar. Olay oldu. Şehit merhumun babası yaralı olarak arabayı sürdürdü ve dedi ki şehit orada düşmüştü. Önce onu aldı. Kendisi yaralı olmasına rağmen onu hastaneye götürdü. Hastaneye gider gitmez Saad Faruk şehit oldu. Canını verdi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhum Musi'ydi. Rabba cenaze namazı kılındı 21 Ekim'de. Şehit merhumun kendi ailesini çok severdi. Annesi der ki geceleyin yatmadan önce odamıza gelir. Benim ve babamın mesaj yapardı. Bize çay ikram ederdi. Ve bize itaat ederdi daima her bakımdan. Bugüne kadar bizim hiçbir sözümüze yok demedi ve bir yanıt vermedi. Kan bağışı da bulmayı çok severdi. Bizim cemaatte kim kana muhtaç olursa ilk olarak kendisi gider ve kanı verirdi. Annem derdi ki ben yok yapma diyordum. Ben diyordu ki bu kan boşa gidecek. Niye başkasının işine yaramasın? Kardeşi vardı. Sabah Faruk der ki biz kardeşler dostluk içindeydiler. Çok beni seven bir kardeş abimdi. Derdi ki dünyadan başkadır bu. Bütün insanlar bana derlerdi. Ve ben küçük olmasına rağmen derdi ki benim küçük çocuk gibi bana bakardı. Çok hizmet eden birisiydi. Yalnız bizim kalbimizde değil. Eğer kendisiyle alakası varsa kendisiyle daima kendisini hatırlayacak. Allah-u Teala fedakarlığını kabul buyursun. Şehadetini. Onun dulu der ki nikahdan sonra ben konuşurdum. Amerika'daydı. Şehadetten sonra derdi ki bana şehadet nasip olsun. Cemaatin programlarına dahi katılırdı. Cemaat hizmetlerinde cemaat ve Hudamul Ahmediye hizmetlerine katıldı. Kaydı Hudamul Ahmediye Karachi olarak kaldı. Şehit Saad'ın birçok özelliği vardı. İlk olarak benim hissettiğim onun aczı idi. Ben daima gördüm ki her ne zaman bir iş için söylendiyse kendisine ya bir şey sorulduysa daima gözünü eğerek derdi ki evet efendim Kaid Bey, itaati benzersizdi. Hiçbirinin ismini söylemezdi.
Bir seneden beri ben ona bir bekçi yaptıydım bir mahallede. Orada cemaat muhalefeti çok idi. Fakat küçük yaşta olmasına rağmen cesareti benzersizdi. Meclisleri tur yapar ve geceleyin कम उम्र होने के बावजूद işini tamamlayınca bana haber verdi. Ben hayret içinde derdim ki मजालिस का दौरा करते sizin bölgeniz tehlikelidir. Onun için dikkatli davranın. Şehidin खाकसार है benzersiz bir karakteri vardı. आपका इलाका खत्म Meclislerde onun için bütün işleri शहीद का जज्बा lerinde bana çok yardım ederdi. में उनकी वजह से उनके स्पोर्ट मजालिस में जुमला अमूर के अंजाम Babası da yaralı idi. Şehadeti gizlenmek istendi. O da hastanedeydi. Ben biliyorum. Saat şehit olmuştur. देने के बड़े Ben onun şehadetine üzülmüyorum. Şehidimin, oğlumun yüzünü gösterin. Onun yüzüne gitti. Alnından öptü ve मेरे शहीद बेटे का चेहरा दिखाता Allah'a ısmarladık dedi. Annesi, babası, kız kardeşlerinin hisleri böyledir. Kim bunlara zarar verebilir? बाप बहन माँ ऐसे जज्बात रखते उनका दुश्मन Şehidin kayınpederi de yaralıdır. Durum tehlikelidir. Amerika'dan kızının evliliği için oraya gittiydi. Allah-u Teala şifa versin. İkinci şehit Beşir Ahmet Bhatti. बेटी की शादी के लिए वहाँ गए थे Bu da Belediye Town Karachi'dedir. 23 Ekim'de şehit oldu. जो शहीद हैं İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. ये भी बल्दिया टाउन Bunun ailesinde Ahmediye cemaati dedesi Miya Muhammed Akbar vasıtasıyla oldu. Cemaat kendi köyünden Kadiyana bir delege gitti ve Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiler ve onlar vasıtasıyla birçok köy ahalisi cemaate girdiler ve onlardan birisi kendi dedesiydi. वापसी पर उनके जरिए गाँव Atalarının जिनमें से एक Bajori'den, Keşmir'den idiler. Sonra Sind, Nasirabad'da dahi bir müddet kaldılar Beşir Bey. चार कोट की टीम के साथ Onun şehadetinin olayı böyledir ki Belediye Town'da gece 9'da kendi dükkanında oturuyordu. 2 motosiklet sahibi geldi. 3 kurşun attı. Bir kurşun göğsüne isabet etti ve hemen hastaneye götürüldü. Fakat yolda şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. जिनमें से एक गोली उनकी गर्दन Yaşı सीने में लगी 67 idi aşağı yukarı. Keşmir'de doğdu. Tahsili yoktu. İşçilik yapardı. 87 1984 senesinde Karachi'ye geçti ve ondan sonra bir fabrikada çalıştı थे मेरी मजदूरी ve küçük bir dükkanı vardı कराची शिफ्ट bakkaliye. फैक्ट्रियों में काम करते रहे Çocuklarını güzel terbiye verdi. Bir torunu İmran Nasır geçen sene Cami Ahmediye'ye gitti ve giderken ona nasihatlerde bulundu. Cemaat nizamına bağlıydı. Hilafetin sevgisi vardı kalbinde. जाते हुए आपने उसे दीन की खिदमत से नसाई की Karısı dışında 2 oğlu ve 3 tane kızı vardır. Allah-u Teala hepsini korusun. Yardımcı olsun. Üçüncü एलिया के अलावा şehit अल्लाह ताला Doktor Raja Abdülhamid Han. Doktor Raja Abdülaziz'in oğlu. तीसरा 1994 senesinde Seyyid Muhammed Rızak Bismil Karachi'nin dahi ilallah idi ve bilgili bir zattır. Doktor Raja Abdülhamid Han'ın babasıyla irtibata geçtiler. Doktor Abdülaziz Han ile soru cevap toplantıları oldu ve ondan sonra ilk olarak Doktor Raja Abdülhamid Han 1994 senesinde cemaate girdi. Mübayi oldu. Ve ondan belli bir müddet sonra babası ve annesi dahi cemaate girdiler. मुवाइन में शामिल होने की तौफीक Afganistan'ın Yusufzai kabilesinden idi. साहब और वालिद ने बैत कर ली Şehit merhumun dedesi Abdülhamid Han ki adı üzerinde ismi kondu. Hyderabad Dakkan Novabı'nın sekreterinin oğluydu. Karachi'de doğdu. Belediye Town'da bilgi edindi. Ondan sonra deniz kuvvetlerinde görev yaptı. Doktor dendi ki çünkü babasıyla birlikte klinikte otururdu ve oradan biraz bilgi edinmişti.
Denizciliğinden geri gelerek babasıyla birlikte klinikte otururdu. Babasıyla birlikte. कर लेते थे 8:45'te 2 motosiklet geceleyin geldiler साथ उनके ve motosiklet üzerinde kaldı birisi ve ikincisi kliniğe girdi ve रात को आए kurşun attı 3 tane ve जबकि दूसरा क्लिनिक में दाखिल yanağına isabet etti ve ikincisi çenesi üzerine isabet etti. Birisi sol omuz üzerinden geçti, kurşun isabet etti ve bu uç kurşun neticesinde aynı yerinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cemaat hizmeti बाहर निकल गई 1904 senesindeydi. Terbiye sekreteri o mübaye Halka Belediye Taun'da görev başındaydı. Davet ilallah'ın bekçisiydi. Nazım Terbiye o mübaye dahi görevini yapıyordu. अंजाम दे रहे थे Sevgili insan, güzel ahlaka sahip, daima gülümseme olurdu yüzünde, yavaş konuşurdu daima. Karısı der ki बाअखलाक मिजाज के çok seven bir koca ve şefkat sahibi bir babaydı. Din hizmeti, hilafet sevgisi belli karakterinin belli unsurlarıydı. Karısı der ki जिनकी खिदमत belediye şehrinde और इताअत खिलाफत şehadetten dolayı orada biraz gerginlik vardı. Şehit merhum şehadetten önce bir gün önce bana dedi ki bazı Ahmediler buradan gidiyorlar. Şimdi böylece düşman başarılı olacak. Ve ağlamaya başladı. Ve dedi ki ben hiç ağlamıyorum. Ben Allah yolunda şehit olmak istiyorum. Dedi ki इसके साथ ही आप पर दिक्कत siz korkuya kapılıyor musunuz? Karısı dedi ki ben de korkmuyorum. की राह में शहीद हो जाऊं Ben de senin için ve kendim için şehadet istiyorum. डर कर बात तो नहीं तो इनकी अहलिया कहती है मैंने कहा कि नहीं मैं भी नहीं डरती बल्कि मुझे भी आपके लिए और अपने लिए शहादत का शौक है Karısı dedi ki benim 3 tane kızım vardır. Küçük kızlarım vardır. Onlar için dua edin. Allah-u Teala onların nasibi güzel olsun. Onları korusun Allah-u Teala. देखा कि मेरी 3 बच्चियां हैं छोटी उम्र Dördüncü şehadet. उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला Riyaz Ahmet Basra. अल्लाह ताला Çevdiri Munir Ahmet Basra Getiyaliyanın oğludur. 18 Ekim günü şehit edildi. रियाज अहमद बस Bunun dedesi Mukarrem Çevdiri Gulam Resul Basra घटियालियां से sahabiydi. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. ये इनके दादा मुकरम चौधरी गुलाम रसूल साहब Onun neslinden idi. Çevdiri Gulam Resul Basra Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabın evladından idi bu şehit. की नस्ल में से थे Gatiyaliya Kala गुलाम रसूल साहब बसरा एक Pasrur ilçesinde doğdu. मुसलमान के साहबी की औलाद में से थे Onun घटियालियां köyünde उठावन घटियालियां diğer düşmanlıklar vardır. Onun kardeşi, abisi şehit edilmişti. इनकी Sonra गांव में जिस तरह बात diğer akrabaları इनके ların düşmanlıkları vardı. Ancak direkt olarak bunun hiçbir kimseyle düşmanlığı yoktu. Fakat cemaat hizmetinde ileri safhadaydı. राय रात ये इन्वॉल्व O bölgenin insanları kendisine aleyhindeydiler. Özellikle bazı mollalar yeni geldiler bu mollada ve bunların düşmanlarını kışkırttılar. Kişisel düşmanlığı cemaat rengi verin ve şehit ederseniz hiç kimse sormayacak. Deyin ki biz Kadiyani olduğu için onu öldürdük. Kısacası 18 Ekim Perşembe günü yatsı namazından sonra orada görevli hudamlar başında oturdum. Ondan sonra evine geri gidiyordu ki yolda नमाज इशा की दायिकी की बात bazı bilinmeyen insanlar yakaladılar ve ateş açtılar ve onun neticesinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cemaat hizmetlerinde çok faal idi. 4 sene kaid meclis görevini yaptı Gatiyaliyan'da. 6 sene Nazım Umumi kaldı. Ve bugünlerde Sekreteri Umur ama Gatiyaliyan görevini yapıyordu. Ansarullah'ın değişik yerlerinde de görev yaptı. और आजकल बतौर मुफ्ती उमर अहमद घटियाली Cemaati çok severdi. Cemaat nizamına itaat ederdi. Hilafeti çok severdi. Coşkusu dahi vardı. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin ve affetsin. Onların çocuklarına sabır ve hafsala ihsan etsin. Bu şehitlerin zikridir. Bunun dışında 2 cenaze daha vardır.
ve bu şehitlerle birlikte onların cenazelerini dahi kıldıracağım. Birisi Abdurrahman ऐलान करूंगा Al-Cebali Suudi Arabistan'dan yeni mübayiydi. 9 Ekim'de kalp krizinden geçirdi. 47 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 2010 senesinde İngiltere Calsası'na katıldı. Sessiz bir insan, düşünen bir zattı. Ahmediye cemaatinin başarıya ulaşacağına inanıyordu ve derdi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını kendi ülkesinde kabul ediliyor ve Ahmediye onların cemaatinin ülkesinin tek bekledik şey budur. उनके मुल्क में बहुत पजीराई मिल रही है Merhum çocukluğundan beri doğruyu arıyordu. Hayatında diğer insanlardan ayrı bazı hadiseler oldu. Sonunda Ahmediye cemaatinin nimetine girdi ve kesin inanıyordu kendisilikle. Evde ve dışında herkese tebliğ yapardı. Geçen 2 seneden beri derdi ki şimdi tebliğ yapmaya gerek yok çünkü bunların hepsi Ahmediye cemaatini biliyorlar fakat ama kabul etme cesaretini göremiyorlar. Onun için artık onunla muameleleri Allah elindedir. Buraya gelince dahi çok vefa, sevgi gösterdi 2010 senesinde. लिहाजा अब इनका मामला अल्लाह Onun hakkında Suudi Arabistan'ın bir nev mübayi yazıyor. Bizim kardeşimiz Abdurrahman kalp krizi geçirdi ve vefat etti. Biz şehadet ediyoruz ki herkes kendisini severdi. Çok güzel ahlaka sahip, mutmain, daima zikr ilahi ve salavat okurdu. Dünya onların onun gözünde yoktu. Fakirlere yardım eder ve sadaka verirdi. Biat ettikten sonra dünyadan tamamen dünyayı sevmemeye başlamıştı. İkinci cenaze İzzet Abdüssami के बाद Muhammed Celal Mısırlı हो गया था 11 Ekim günü vefat etmiştir. है मुकर्रम इज्जत अब्दुल समी Halit İzzet Mısırlı'nın babasıydı. Halit İzzet yazıyor. Benim babam आप मुकर्रम खालिद इज्जत साहब İzzet Abdüssami खालिद इज्जत 11 Ekim günü vefat etti. Benim annem babam başlangıçta cemaat muhalif idiler fakat अब्दुल समी साहब ben 11 अक्टूबर को फात पा गए मेरे वालिदैन शुरू में जमात के मुखालिफ थे लेकिन जब मेरी अपनी शदीद çok şiddetli kardeşim Muhammed konusunda kardeşim cemaat hakkında düşünürdüm. Dinleyerek derlerdi ki biz ikimiz de senin gibi Müslümanız. Ama biat forma imza etme gerek yok. 2009 senesinde omuz kemiği kırıldı ve bir müddet bizim evimizde kaldı. MTA'yı seyrederdi ve benim mülakatım için gelen Ahmedilerle tanışırdı. Böylece teselli bulunca 2010 senesinde biat etti. Hayırlı, salih bir insan, teheccüd namazına bağlı bir zattı. Geceleyin rızık helal yedirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi ve sünnetine tabi olmak öğretti. İlk olarak kendisiyle birlikte 1998 senesinde hac ettim. O gün ben Ahmedi olmuştum elhamdülillah. Allah-u Teala bu merhumların derecelerini daha da yükseltsin ve onların hayırla temennilerini, çocukları hakkında, kendi hamvatanları hakkında da Allah-u Teala onları yerine getirsin. Vatandaşları hakkında ki temennilerini tamamlasın. के बारे में भी उन्हें भी पूरा फरमाया Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.